Tribunál aplika medida haat ba arguidu sidadaun estranjeiru na'in 28 ne'ebé alegadamente hala'o atividade jogu ilegál iha Manleuana. Kazu jogu online ilegál, scamming call center, ne'ebé envolve husi sidadaun estranjeiru na'in 29, Tribunál Judisiál Primeira Instánsia Dili hala'o prosesu primeiru interrogatóriu durante loron rua, husi sábadu to'o domingu lokraik ne'e. Iha prosesu primeiru interrogatóriu ne'e, arguidu balun hili direitu ko'alia, balun hili nonook, hafoin ne'e tribunál kontinua kedas ba iha alegasaun. No iha alegasaun Ministériu Públiku husu tribunál atu aplika medida koasaun, prizaun preventiva no medida kausaun husi dolar amerikanu 2.500 to'o 3.000. Enkuantu parte defeza husu tribunál atu aplika medida kausaun, medida aprezentasaun periódika no proibisaun auzénsia. Hafoin rona parte hotu, tribunál hatún despaxu deside aplika ba arguidu na'in 28 medida termu identidade rezidénsia, medida aprezentasaun periódika, medida proibisaun auzénsia no medida kausaun, kada arguidu ida dolar amerikanu 2.500. No medida kausaun ne'e, tribunál fó prazu loron 10 ba arguidu sira atu selu ba tribunál. Enkuantu arguidu na'in ida, tribunál deside aplika medida koasaun termu identidade rezidénsia no medida kausaun dolar amerikanu 2.500, no tribunál deside fó fali arguidu ne'e nia osan ne'ebé mak polísia prende, no mós telemóvel no pasaporte, tanba arguidu aprezenta provas ba tribunál katak sei iha viajen ba rai-liur. Ministériu Públiku lori arguidu sira-ne'e ba tribunál ho krime jogu ilísitu, asosiasaun kriminoza, burla informátika no brankeamentu kapitais. Arguidu na'in 29 ne'e, Polísia Diresaun Servisu Investigasaun Kriminál no Imigrasaun kaptura iha rezidénsia ida iha área Manleuana, iha loron 9 fulan Jullu ne'e. No iha buska ne'e, DSIK no Imigrasaun rekolla mós evidénsia sira ne'ebé arguidu sira uza ba hala'o atividade jogu ne'e, hanesan telemóvel hamutuk 60, tablet Samsung rua, router tolu, laptop 32, no osan besik 6.000, no pasaporte 29. Santina de Jesus, Romaldo Neves, GMN.